Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи аԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Хәлыбзиақәа, телехәаԥшцәа! Жәытәнатә аахыс Аԥсни Мысреи шеидҳәалоу аҵарауаа изныкымкәа иазгәарҭахьеит. Аха иааԥшуеит убри зырҵабыргуа иҿыцу аҭҵаамҭақәа. Уахагьы ҳдырраҭара урҭ ирзаҳкуеит. Дсасны даҳҭоуп афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Мзиа Кәыҵниаԥҳа. Мзиа Баграт-иԥҳа, бзиала шәаабеит. Бзиа жәбап. Ҭабуп. Иаҳдыруеит, аҵарауаа иаӡәымкәа-ҩыџьамкәа иазгәарҭахьеит Аԥсни ажәытәтәи Мыср ацивилизациеи шеидҳәалоу, уи абызшәа аганахьала, амифологиа аганахьала зҳәаз еиԥш. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан, иаҳҳәап, Маар, Грен, иара 1915 шықәсазы Дырмит Гәлиа иҭижьыз Аԥсны аҭоурых ашәҟәаҿгьы инарҭбааны дазааҭгылон ари азҵаара. Убри ала ҳалагарц сҭахын. Мысратәи ацивилизациа, насгьы Аԥсынтәыла ажәытәӡатәи аҭоурыхи даараӡа еидҳәалоуп. Уи зырҵабыргуа иҳамоуп афактқәагьы, насгьы иҟоуп аҩырақәа, иҟоуп ҳәаанырцәтәи аҵарауаа ргәаанагарақәа, насгьы иахьа анаука ҿиоит аҭоурых ҭҵаараҿы иацхраауа антропологиа, археологиа акәымкәа, иҵегь иҟоуп агенетика ҳәа анаука, уи иаанарԥшуа иахьа афактқәа ҳара даараӡа азхәыцра ҳазхәыцуа ҳалагар иахәҭоуп, избан акәзар, уи, урҭ алкаақәа даараӡа ҵакы рымоуп Аԥсны аҭоурых азыҳәан, абри азҵаара аҭҵаара азыҳәан. Иахьа Мысратәи ацивилизациа ахылҵшьҭра азҵаара, генезис ҳәа изышьҭоу, аҭоурыхҭҵааҩцәа рҟны аҵыхәанӡа иӡбаӡам. Иҟоуп еиуеиԥшым агәаанагарақәа, шьоукы иаҳҳәозар, Питри иоума, Дуглас Дерри, Уильям Эмери уҳәа егьырҭ аҵарауаа ирыԥхьаӡоит атәымуаа аҿыцраса ҳәа иашьҭоуп, Мысра иақәланы аҳәынҭқарра аԥырҵеит ҳәа. Ари аамҭа адинастиа ҟалаанӡатәи апериод ҳәа иашьҭоуп. Аха иҟоуп ҽа гәаанагарак. Уи автохтонтә аҭыԥантәи атеориа иадгылоугьы иадгылоуп. Избан акәзар, шьоукы ус рҳәоит, Нубиа, иахьа Афиопиа ҳәа ззаҳҳәо адгьыл аҿы уаантәи ицәырҵыз ажәлар роуп иаԥызҵаз ари ацивилизациа. Араԥаа ҳәа ус роуп иаԥызҵаз ҳәа ргәы иаанагоит. Каиртәи ауниверситет апрофессор Дерри 1956 шықәсазы иҭижьит иусумҭа «Адинастиатә раса Мысра» ҳәа иахьӡны. Уи Гиза аплата Саккара ацәҳәыраҿы игылоу апирамидақәа зыргылаз атәымуаа роуп ҳәа изиԥхьаӡоит. Ари алкаахьы дназгаз анышәынҭрақәа рыԥсҭбарақәа ранализ аныҟаиҵаз ауп. Данахәаԥш, арҭ аԥсҭбарақәа, урҭ араԥаа ишыртәымыз еиликааит. Ус анакәха, зҵаарак ықәгылеит, арҭ ауааԥсыра иабантәи ааи нас? Ари азҵаара аҭак аҟаҵара ҳазышәоит иахьа, насгьы макьана азыҳәан акәаԥ ргылаӡам ари азҵаара аҭҵаараҿы. Дерри ишиҳәо ала, ари аҿыц рас Нил иананага, уи арха дууп, ҳәарада, архахьы иананага, инаргеит аргыларатә ҟазарақәа ирацәаны, насгьы аҟазара, акультура ду, адоуҳа ду, аҩырақәагьы. Ус анакәха, дара уи арас антропологиа аганахьала изеиԥшымыз, араԥаа ишреиԥшымыз иубартә иҳәоит ҽаӡәы, ҽа ҵарауаҩык, Лондонтәи ауниверситет апрофессор Емери. Иусумҭаҿы «Ижәытәу Мысра» ҳәа ахьӡны, 1961 шықәсазы иҭыҵит уи иусумҭа. Уа ианиҵоит Мысра аҳәынҭқарра иаԥызҵаз ауаа аурала даараӡа иун, насгьы рыхшыбаҩқәагьы дуун. Урҭ 4, 5 абас метрала зҳәаз даараӡа иуз уаан. Урҭ рыԥсҭбарақәа ианиба, даназхәыц, ианиба, абри аҩыза алкаахьы днанагеит. Егьа ус иҟазаргьы, Фландерс Питер ҳәа аӡә дыҟоуп, игәаанагарала, арҭ арас аҿыц иабантәиааи ҳәа даназхәыц, ус иаԥиҵеит ҩ-маршрутк. Маршрутк ала акы мшынла ишааз ҳәа иҳәоит. Насгьы Ливиа инанагеит, Ливиантәи Мысра. Ҽа маршруткгьы ыҟазаап, Палестина, Амореа ҳәа ирышьҭан уа инхоз ажәлар, Амореа аҟынтәи Палестина иананага, уахь Мысра инеит. Насгьы еиҳараҩык аҵарауаа зыдгылоу атеориа ҳәа иҟоу, уи абри Еилам аҟынтәи инеиз ашьхауаа роуп ҳәа еизырԥхьаӡоит. Урҭ иахьатәи Иран ҳәа иҟоу атәыла аҟынтәи ауп, уа инхоз аџьамаа роуп абри ԥызҵаз ҳәа шьоукы ус ргәы иаанагоит еиҳараҩык. Насгьы ҳара абри, ҳара ҳлингвист иӡбахә сымҳәар ҟалаӡом, избан акәзар, даараӡа аџьабаа дибалеит абарҭ, абри азҵаара аҭҵаараҿгьы уи, Раԥсҭан Константин-иԥа Агрба, ашәуа, ашуитәи ацивилизациа атәы данахцәажәоз, уи ус иҳәеит, урҭ иахьынтәааз ҳәа иахьыԥхьаӡо, абри Елам аҟынтәи ауп ҳәа. Егьа ус иҟазаргьы, иаҳхамышҭыроуп Финикиа, Библ иԥырҵыз аҩырақәа. Иара Турчанинов иусумҭаҿы иарбоуп убри иааз, амшын ала иааз ауаа Библ инанагеит ҳәа. Ханаангьы абарҭ ауриацәа рыдгьылгьы уагьы иаҳәоит. Ус анакәха, рмаршрут амшынтәи, амшынла ицозҭгьы, Ханаан инанаганы, Финикиа инеины, нас ауп Мысра иахьананагалаз ҳәа, абри аҩыза гәаанагара ҳамоуп уанахцәажәо. Ажәытәтәи Мысра ацивилизациа Аԥсны ианеидырҳәало, еиуеиԥшым аиԥшрақәа ааԥшуеит абызшәаҿы, амифологиаҿы, иара убасгьы иаҳҳәап, рҵас рқьабзқәа рҿы аԥсы икульт. Аиеи. Убригьы ҳазааҭгыларц сҭахын. Аԥсы, иара ахаҭагьы Мысреи, ҳара иҳамоу адгьылгьы, адгьылкьаҿ Мысрагьы шахьӡугьы, уигьы акы ҳнарбоит, насгьы иара амифологиаҿы анцәақәа рацәаҩуп, Мысра рынцәахәқәа рацәахеит. Насгьы урҭ, иаҳҳәозар, анцәа ду ҳәа изышьҭоу Птаҳ ҳәа дыҟоуп. Уи ихәҭақәа, иватарақәа ҳҳәозар, динхаҵаратә терминала иаҳҳәозар, иватарақәа ирацәоуп. Ҳара анцәа Аиҭар дҳамоуп. Аиҭар бжьхәҭак имоуп. Ари Птаҳ ҳәа иахьаҿу аахәҭак имоуп ҳәоуп ишырыҩуа, аха иуԥхьаӡар еиҳа ирацәахоит. Избан акәзар, абри аҩырақәеи насгьы адыррақәеи иназгаз, Мысра иназгаз аҳ Ԥта иоуп ҳәа Египет, иара Мысра амифологиаҿы убыс иануп. Иара даараӡа акы здыруаз ҵарауаҩк ҳасабалоуп дшырыԥхьаӡо иара убра Мысра иахьагьы. Ԥта даараӡа, ииҳәо ала, уахьихәаԥшуа ала уазхәыцыр, ари ашьаҭакыҩс дыԥхьаӡазар ҟалоит абри ацивилизациа ашьаҭакыҩс. Иара ианакәзаалакгьы ихаҿсахьа уанахәаԥш, иеилаҳәашьа, мамзар инапы иаку алабашьа уанахәаԥшлак, алабашьатәгьы ҳҳәар ҳалшоит, уигьы, ҳәарада, Аԥсныгьы ишамадоу афактгьы аагар ҳгәы иҭоуп, аха уи нас иаҳҳәап. Уи алабашьа Мемфис ҳәа аныҟарҵоз аныҳәара данахагылоз, афараон данахагылоз, Мысра ҳҳәынҭқарра данахагылоз, алабашьа икын. Алабашьа зку иоуп раԥхьаӡатәи анцәа, анцәа ду ҳәа изышьҭоу, Амон-Ра ҳәа ишьҭоуп, аха уи Амон-Ра ҳәагьы Птаҳгьы ишьҭан. Убри алабашьа Птаҳ Мемфис афараон данахагылоз, ҳамҭас ииҭеит ҳәа иануп мифологиаҿы. Амчра ихаҿырбагоуп. Аиеи, уи иаанаго символс иамоу амчра ауп. Аха ҳара ҳанахәаԥш ари алабашьа ахи аҵыхәеи, гәаанагарақәак ҳазцәырҵит. Убри агәаанагарақәа шьакы ирыдырмкылар ҟалоит, мамзар иԥышәырччар ҟалоит ианраҳалак, аха анаукаҿы аҿиара ҟалаӡом агипотезақәа ықәҳмыргылар, ҳазымхәыцыр, иҟалап иара ҳара ииашаӡамкәа иаҳҳәозаргьы, уигьы анаукаҿы нас аамҭа анцалак иаабап. Ҳдырраҭара агәаанагара ахьӡуп, шәгәаанагара ҳәара шәылшоит. Убри азыҳәаноуп абри алкаақәа рахь сызнанагалаз, абри аҳ анцәа ду Птаҳ ихаҿсахьа анализ аназызу. Иаҳдыруеит, уажәраанӡа ишәҳәон, Мысратәи ацивилизациа зарҿиаз аҭыԥантәиқәа арабцәа ракәӡам, наҟынтәи џьарантәи иааз роуп ҳәа. Аҵарауаа изныкымкәа иазгәарҭахьан Кавказ аҵакы Мысра ацивилизациа аҿиараҿы. Иҟоуп иара убас аҵарауаа изҳәо, абарҭ апирамидақәа идыргылоз, убри ашьха ҳаракқәа ирхаҿырбагоуп, ирсимволуп ҳәа. Урысшәала уҳәозар, имитация культа высоких гор. Иара убасгьы ҳахәаԥшуазар, аҵарауаа ирҳәон, иааз Мысратәи ацивилизациа шьақәзыргылоз рцәа шкәакәан, рылақәа ӷран ҳәа. Уажәы иаҳдыруеит ааигәа, нас шықәсқәак раԥхьа, Макс Планк ихьӡ зху институт, иара убас Тюбинген аҵарауаа убри агенетика ҭҵааны ишьақәдырӷәӷәеит. Убригьы ҳазааҭгыларц сҭахын. Тюбингентәи ауниверситети насгьы Макс Планк ихьӡ зху аинститут агенетикцәа Иоҳаннес Краузе ҳәа генетик дреиҳабуп. Убри иԥиҵаз агәыԥ инаԥнагеит абарҭ а-ДНК ҳәа изышьҭоу афараонцәа р-ДНК анализ. 90 ԥсҭбарақәа ирҵеит. Уахь хәҭа-хәҭала ирԥшааит, анализқәа ҟаҵо, абас ишьақәдыргылеит, арҭ Тутанхамон ҳәа иҟоу афараон, уи аҭыԥантәи хылҵшьҭра имаӡам ҳәа рҳәеит. Уи зынӡа Кавказ иааз, Кавказынтә уахь инанагаз. Инанагаз аӡә иоуп ҳәа абас агәаанагара иаартны ирҳәеит. Уи зҳәо ҽа генетик Шольц ихьӡуп, убас изҳәо. Аха Қәрала арҭ 1500, 2500 шықәса ҳир ҟалаанӡа ирыҵанакуеит арҭ аԥсҭбарақәа. Иҟарҵаз алкаа даараӡа иаршанхеит аҵарауаа. Абри агенетик, ҳара ҳгаплогрупп, гаплогруппа ҳәа иашьҭоуп, Кавказаа ргаплогруппа, иаҳәоит, абас иҟоуп: R1, B1, A2. Ҳара ианаҳҭиуа, анализқәа анаҳҭиуа, абри ДНК иаҭаху амаҭәахәы анаҳҭиуа, уимагьы сара сашьа-иԥагьы иҭиит, убри еиликаарц иҭахын. Иџьасшьаз уи ауп, уи иара игруппа B1, A2 иақәнаршәеит иара. Иара идагьы егьырҭгьы ачеченцәагьы ҟарҵеит абарҭ ДНК, ара еиқәшәара иҟалаз ус шамахама иҟаӡам. Агенетика уи даараӡа инаукоуп, ишьақәзырӷәӷәо наукоуп. Уи уара иуҳәеит ҳәа, ани иҳәеит ҳәа акәӡам ишыҟоу, ишьақәнарӷәӷәоит. Избан акәзар, ҳара ҳахьыҟазаалакгьы, Австралиа аума, Антарктида аума ҳахьыҟазаалакгьы, ҳара ҳахьалҵыз, ҳазылҵыз аген ҳара иҳамоуп. Ус анакәха, агенетикцәа ирҳәеит, Кавказынтәи арегион аҟынтәи, еиҳараӡак Аԥсынтәыла ҳәоуп ишану, иааз роуп араса ауаа иаԥшьызгаз Мысратәи ацивилизациа. Ус анакәха, ҿыц раса ҳәа изырҳәо урҭ ракәзаап. Сара исаҳаит ақырҭуа ҵарауаа ари анраҳа, иаразнак ишдыргылаз, дара ртеориа шаԥырҵаз, ҳара ҳауп абри Мысратәи ацивилизациа аԥшьызгаз ҳәа иаартны, ателехәаԥшралоума, ашәҟәқәа рылоума, иҭрыжьуа иалагеит. Ус анакәха, ҳара ҳгаплогруппа ианеиқәшәа, ҳара изаҳамҳәозеишь? Иҳәатәуп, насгьы уи анаҳҳәа, даҳгәаламшәар ҟалом Турчанинов иара игипотеза. Уи ус аамҭалагьы, ианбыкәыз аамҭалагьы ишьақәдырӷәӷәеит агенетикцәа, аамҭала иақәшәоит аԥшьбатәи зқьы шықәса. Зқьы шықәса. Аԥшьбатәи зқьы шықәса, ахԥатәи зқьы шықәса. Иара ихаҭа Турчаниновгьы убыс ауп изиҳәо, убарҭ ахҭысқәа, абни ахаҳәцәа, Маикәаптәи ахаҳәцәа шифровка аныҟаиҵа, убри аамҭа иарбоуп, 4000, 3000 рыбжьакны ианыҟаз ахҭысқәа ауп изиҳәо. Ус анакәха, ари еиқәшәаз ахҭысқәа ус баша еиқәымшәеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убри азыҳәан ҳазааҭгылароуп убри Турчанинов ииҳәаз, еиҭеигаз атекстқәа. Урҭ ранализ ҟаҵатәуп, ҳәарада. Насгьы Мысратәи анцәахәы Птаҳ, насгьы убра иарбоу, атекст аҿы иарбоу ашуистә аҳ Птаҳ, иҟалап, хаҿсахьак акәзар. Ҳарзааҭгылап иара атекстқәа, ара ишәымоуп, издыруеит, ирҳәои? Атекст аҿы абас иҳәоит, ари атаблица Д ахьӡуп, убри иҳәоит абас, Ашуитәи атәыла ҳәоуп ишаниҵо, амра анцәа, абри аҩыза ажәақәа ҳақәшәоит, иара Пту аҳ ланы аҟны аҵарауаҩын, абацәа ргәы иахәон иара иҵара, насгьы аҵарауаҩ ду диит иара ихьӡала ҳәа абас иануп. Аха птәу ивбас ирҭо уиоуп, аныҳәара, Тана иҳәа ари ацә ду иамҵаныҳәон арҭ ашуитәи ажәлар. Тана иӡатәым инеимгеит ашьтәы. Убри ашьтәы иахьнеимгаз иргәамԥхаӡеит шьоукы. Иара иӷацәа ирацәаны иман, избан акәзар, адырра ду иман. Азҩыба Быҭә джьаны дитҟәеит. Данитҟәа, иӷба дҭаҵаны диҭиит. Дахьиҭиз, уи иара идагьы, иара Птәу идагьы иҵегь атәцәа ыҟан. Урҭ, уи иаанаго иоуп, гәыԥ-гәыԥла атәцәа рҭиуан абарҭ, абас иара иаӷацәа, абри аҵара зҭахымыз, аҩыра зҭахымыз. Нас иара ихаҭа Турчанинов ус иҳәоит, абра иара данахәаԥшуа абри ацивилизациа ахьӡ аниаҳәо, ус иҳәоит, ари ацивилизациа адеспотиа форма аман ҳәа. Насгьы уантәи атәра иаамҭан ҳәоуп ишиҩуа, атәцәа амчра иаҿагылон, зны-зынла иақәшәон Библ ақалақь ахь ҳәа убас анҵамҭа ыҟоуп. Уи зҳәо атекст ари аспатула Ф ҳәа иԥхьаӡоуп, абра саԥхьар сҭахуп, дара саӡаарҵарауаҩ, уи ҳәарада Птәу иоуп. Узиԥыла ҳәа иануп. Идырра Птәу атәым хашәала илшеит. Дыҩны арахь ишьра уашьа зтәу иҩашьарым урҭ ирыԥо ҳәа абас ианиҵоит. Птәу далагалан даннеи, Библ даннеи, тәык ҳасабала акәын ишизныҟәоз азыҳәаны, иара иашьа изиҩит ашәҟәы. Убри ашәҟәы ара иаҳәоит абас, абри ашәҟәы ан иашьа изыҳәан ииҳәо иоуп, иҟалозар, иумоу амал бзиа ҭины, абри атәра саҟәыӷ ҳәоуп, даҳәоит иара. Сҿыхҳәа ҳәа. Сҿыхҳәа, сҿыхҳәа ҳәа абоуп ишиҳәо абра, саақәиртә абас иҭаганы иаҳҳәозар, ус иҩуеит. Ашуаа рҵара кәадахеит. Хараны изыҩуа уашьа иоуп. Иара ихазыҳәан иҳәоит, уашьа атәы иашьа дызмам ҳәа. Ари агимн ҳасабла хәыҷык ала алементқәа алоуп. Еиӷьу амал ҭины саақәиртәы иҟаҵа. Нас убри атекст нҵәоит хыԥхьаӡара бжьба нҵаны. Ари иԥшьоу хыԥхьаӡаран иҟан, ҳәарада. Ус анакәха, ари Птәу изыҳәан ҳҳәар ҳәа ус ҳгәы аанагоит, уи ихы дақәиҭиртәит иашьа, амал ҭины, нас уаантәи, Библынтәи Мысра днанагеит. Мысра дахьнеиз, уи иара ахаҭа адинастиа ыҟаӡамызт усҟан, до адинастиатә ҟалаанӡатәи аамҭа азыҳәаноуп ари. Ари 4000 шықәса ҳаира ҟалаанӡатәи ахҭысоуп, ҳәарада. Уа даннеи, идырра, иҵара атәым жәлар идирбеит. Иара иавторитет даараӡа иҭыҵит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Насгьы дынцәаны, дымраны, иара иԥсадгьыл аҿы дымраны дшырбоз еиԥш, убрагьы дымраны дырбеит ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, арҭ атекстқәа рҟны ус иануп, дымраны ҳәа дануп. Иара ихаҭа, иара амифологиа атекстқәа ҳрыхәаԥшуазар, иара Мысратәи амифологиаҿы убысгьы иара дырбоуп дымраны ҳәа. Нас ауп абри Амон-Ра ҳәа ззырҳәо абаақәа игылоу, иара урҭ настәиуп ҳәа, нас ргылара иалагеит ҳәа, ихьшәны иргылара иалагеит ҳәа абас ҳаԥхьаӡоит. Абыржәы ишәҳәо Омар Бегәаагьы акыр иҭиҵаахьан, дазааҭгылахьан, аԥсуаа рҿы амра акульт аҵак ду шамаз, Мысраа рҿы еиԥш, насгьы еидиҳәалоит. Уимоу, имоуп ажәеинраалагьы, насгьы иҩуеит абарҭ аҟаҵарбақәа зегьы Раала инҵәоит ҳәа. Аҟаҵара, аҩра, аԥхьара, аныҟәара зҳәаз еиԥш зегьы Ра иара игәаанагарала абри урысшәа илоуҳәозар, енергиоуп, убри зегьы-зегьы узырҟаҵо. Мысраагьы убыс акәын ишырыԥхьаӡоз. Убригьы аҵак ду амоуп. Даҽакала иаҳҳәозар, аҵарауаа гәынхәҵысҭала иззааиуаз абызшәа ҭҵааноума, амифологиа ҭҵааноума, агенетикала иахьа ишьақәырӷәӷәахеит, убригьы аҵак ду амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара 2014 шықәсазы ирыԥшааит Птаҳ истатуетка. Убригьы уахәаԥшуазар, иҭуҵаауазар, иуанаҳәо маҷӡам. Ҳазааҭгыларц сҭахуп. Абри астатуетка даараӡа гәынкыланы уахәаԥшуазар, иубоит иара еиԥшрасахьа Аԥснытәи аҳ Пту ишиеиԥшу. Насгьы уи атәы зҳәо, ҳәарада, ицәа-ижьы иадгыло, ицәамаҭәоуп. Насгьы ихҭырԥа. Ҳахәаԥшуазар уаҩҵас аԥсуа хҭырԥа аформа амоуп. Насгьы шьҭахьны ҩеидҳәаларакгьы амоуп. Иара инапы иакуп алабашьа. Убри алабашьа ахәҭақәа рыла иҳаԥхьаӡозар, аԥсуа лабашьа цәгьала иеиԥшуп. Ахьӡқәа рылагьы ҳҳәозар, ахәҭақәа рыхьӡқәа рыла иаҳҳәозар, ахыхь иҟоу, алабашьа ахыхь иҟоу аелемент дара ртәала, дара рбызшәала, убысҟан рмифологиаҿы ишану еиԥш, Уас иахьӡуп. Ари Уас ҳәа ауаҩы, абырг, акрыздыруа абырг алабашьа анику, икны дасуеит. Уас амчроуп иаанаго, асра, амч змоу иоуп. Мамзаргьы изку. Арсра. Арсроуп иаанаго. Убри Уас ахьӡуп. Насгьы иара ашьаҟа иамоу, убри алабашьа ашьаҟа, иахьӡуп Џьад, Џьаџь. Ҳара насгьы уи символс иамоу абри аҽаҩра ду аиуроуп, абзазаара бзиа. Ҳара ҳҟны ҳкультқәа, ҳпантеон, анцәақәа рпантеон ҳанахәаԥшуа, уа дыҟоуп анцәа Аџьаџьа. Џьаџьа захьӡыз, Џьаџьа захьӡыз. Анцәа, аха ҳара дыԥҳәысуп ҳҳәоит, аха дыԥҳәысымзаргьы ҟалоит, иара усгьы ҳахәаԥшыргьы ҟалоит. Убри Аџьаџьа, насгьы абни Џьади реиԥшра даараӡа уазхәыцуеит. Насгьы егьа ҵаҟатәи елемент уанахәаԥш, Анкы ҳәа ахьӡуп. Ан, иара анцәа икоуп. Ус анакәха, аиеи, Птаҳ дынцәазар, иара икы, инапы иакуп. Ус анакәха, ҳара ҳҟынгьы алабашьа зку, акыр здыруа, ҳаҭыр зқәу абырг иоуп. Иара, урҭ иара алабашьа хкқәагьы ыҟан. Аиеи, аха убри ахкы, аиеи, иҟоуп алабашьа, ахьча ихы иаирхәо, аха абри амчра зку илабашьа ауп абри аардырԥшуа, уахәаԥшуазар. Насгьы ҳара ҳпрезидент аинаугурациа аныҟаиҵо гәаҳҭапи, алабашьа ику, убригьы аҵак амоуп, амчратәоуп изҳәо, уи башагьы. Уи иахьынӡаздыруа Владислав Григори-иԥа иоуп иалазгалаз. Иалазгалаз иара иоуп. Избанзар, абарҭ ажәытәтәи ацивилизациақәа ҭҵааны, аԥсуаа ирымаз ҭҵааны, еиҿырԥшны, убри символк аҳасабала, амчра исимволны иҟалеит. Убригьы, ҳәарада, Турчанинов ишәҟәы ангьы анализ аныҟаиҵозгьы, иҳәап, ус инықәыршәны иҳаиҳәоит, аха абри иаирԥшааз астатуиа санахәаԥш, иаша азыҳәан, убри гәаанагарас исызцәырҵит. Насгьы абри аӷбагьы, афараон аӷба дақәгыланы, амра культ, амра атәы зҳәо инапы иакны, лабашьа иакны, Нил аӡиас ду дахысны, мрагыларахьынтәи абри Амон-Ра ибаахьы дандәықәло амомент, убригьы изеиԥшу фактк уажәы ааигәа ирԥшааит. 2014 шықәсазы Лоо, қыҭа Лоо, Шәача ааигәара ирбеит ахаҳә. Убра ианыз аҩыра ианаԥхьа, Нурбел Ловпач ҳәа дыҟоуп археолог, убри данаԥхьа, даараӡа азхәыцра ду цәырҵит, иҟалозар, убри иану абра саԥхьар сҭахуп. Ҩ-фрагментк ыҟоуп убри. Актәи афрагмент аан абас иануп: аԥааимбар ду иԥсы еицырдыруа ахыцҩы, лучник, ҽакала иаҳҳәозар, амзабжара 11 Муксы иԥсы инеит аԥсы ҩнахьы. Нырцә инеиз аԥсы ҩнахьы. Аҩбатәи афрагмент аҿы иануп: ҳаҭырла ҳабду иаб Асҭуада иԥсы аԥсыцқьақәеи амратә ӷбала идәықәлеит аԥсы ҩнахьы. Амратә ӷбала. Аԥсуаа рҿы амара ахьӡуп убри. Аиеи. Иара анышьа рҳәоит, иҟоуп ирацәаны ахкқәа, аха иҟоуп амаргьы. Амаргьы ыҟоуп. Амар ыҟоуп, амар иара убасгьы амра иадырҳәалоит. Амаритиани ҳазхәыцуазар ажәа. Аиеи. Иара амар аҟынтәи ауп, амар абри изықәтәаз аӷба ауп. Амра захьӡыз. Ус анакәха, ари ҳгипотеза ҳазҿу иаҳҳәо, Пту иеиԥш егьаҩы ацәа инанагаз роуп Мыср ацивилизациа ҟазҵаз ҳәа, шьақәзыргылаз ҳәа еиҳа уҳәартә еиԥш алшара ҳауеит иахьа. Ҳазааҭгылап даҽакгьы, иара Шольц иҩуеит, Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҿы инхо ауаа убарҭ ргаплогруппагьы иахьақәшәаз ыҟоуп ҳәа. Аиеи. Уи дара оумашәа ирбеит, аха ҳара уи оумашәа иаҳбаӡом, избанзар иаҳдыруеит Кавказ жәытәнатә аахыс атәыҭира ус ҿианы ишыҟаз. Аиеи. Абрантәи убрахь инанагаз роуп иныҟәызго уи агаплогруппагьы. Уи оумашәа ибаӡам. Излаҳбо ала, иҿыцу адыррақәа цәырҵуеит, иҭҵаатәуп, иҵегьы еиҿырԥштәуп, нас адырра ҵаулақәагьы иҵегьы ихаҭәааны иааԥшуеит. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭаз исҭахын лкаақәак ҟаҳҵарц. Лкаақәас абас сазхәыцны иҟасҵаз убри ауп. Аҿыцра аса ҳәа изҿу, сгәаанагарала, иаԥырҵеит Мысратәи ацивилизациа. Уи ҳәарада. Насгьы Мысратәи аԥсҭбарақәа ргеном аҭҵаара иаанарԥшит абри аҿыцра аса Африка иқәынхоз ажәларқәа ишрыҵанамкуа. Агаплогәыԥқәа аҭоурыхцәа, насгьы аҭырқәцәа роума, ауриақәа роума, Иорданиа, Сириа, Ливан иқәынхо жәлары роума, аха урҭ роуп уахь иназгаз ҳәа ззырҳәо, ҵакык иамазар акәхап, аха сара сгәанала, арҭ саналагоз анҭ амаршрутқәа ртәы анысҳәоз, уи Амшын Еиқәа аҟынтәи иааз, уахь инанагаз атәцәа, шәа ишышәҳәаз еиԥш, роуп Сириа инхаз. Ԥыҭҩык Сириа инхеит, ԥыҭҩык Ливан инхеит, Ԥыҭҩык иара ауриацәа рҟны инхеит. Шьоукы Елам инхеит. Атәра, аҭәцәа рацәан. Гәыԥ-гәыԥла акәымкәа, ӷба-ӷбала идәықәырҵон. Ус анакәха, ахыҵхырҭа абаҟоу? Ахыҵхырҭа Кавказоуп иаанарбо. Абасоуп са сгәы ишаанаго ала. Иара Пту аҳ, Птаҳи хаҿсахьак акәымзаргьы, иаҳҳәап, аскептикцәа ус ирҳәап, аха Пту иеиԥш ҵарадырра змаз ҳәа ззырҳәо, амра еиԥш илашоз, усҟак ауаагьы рацәамызт. Ус анакәха, Птуи Птаҳи хаҿык ауп ҳәа иҳаԥхьаӡоит ҳара. Роман Шольц ихаҭа иҩуан, ҳахәаԥшуазар, иҵегьы инарҭбааны, инарҵауланы иҭаҳҵаауазар, 10 500 шықәса раԥхьа Кавказынтәи иқәҵыз иоуп абри мрагылара ааигәа ҳәа ҳзышьҭоу ацивилизациа рызҭаз, иалазырҵәаз ҳәа игәы иаанагоит. Иара уамашәа иубаша, Роман Шольц агенетика аганахьала иҭиҵаанӡа Омар Бегәаагьы убри иҩхьан. Аха уи дышрышьҭоу, аҵарауаҩ интуициоуп уи ҟазҵо. Аублаа ҳәоуп дышрышьҭоу, аубла ҳәа дишьҭоуп иара, пророк ҽакала иуҳәозар, уи даараӡа уазҿлымҳахартә иҟоуп, ииҩыз иҭҵаамҭа. Аамҭа цацыԥхьаӡа иҿыцу ааԥшуеит, уи аҭҵаарадыррагьы ԥхьаҟа ицоит, еилкаауп. Уахатәи ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иҭабуп, иҭабуп. Даара азҿлымҳара зуҭаша аус бзиа шәнапы алакуп. Ари иахьынӡаздыруа аконференциаҿгьы шәықәгылан, иара убасгьы кьыԥхь абахьеит шәусумҭа. Иабахьеит. Шәаԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп, иҭабуп, идуӡӡан. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.